Thawngṭha ka chim tik zongah tuzan hi kan i dongh ni siseh law ti thawngṭha chim ka chim i keimah thadam kha biapi ah ka chiah lo, thaizing kong ka hngal lo. Kha ve bantukin dawtmi thaizing kong ka hngal lo tiah kan neihchun caan tawite sullam neite hmang hna usih law Pathian bia kan theih tik zongah hin i chiah hna hlah usih. I chiah hna hlah usih. Cathiang ka van rel colh lai. Cem dal hnih relnak pahnih ka van rel lai. Ka dawtmi ku le ka nau hna, ngai hmanh u. Pathian nih hi vawlei cung i sifak hna hi zumnak i a rummi si awk le amah dawtu hna a kamhmi hna pennak kha a comi si awkah a thim hna. Amah a dawtu a kamhmi hna pennak kha a comi si awkah a thim hna. Korin kuan nih dal riat relnak pakua. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifah ai cang. Cuti ai can cu sifahnak khan nannih cu rumter an duh hna caah a si. Cathiang kan zate Bawipa nih a thar in thluachuah kan pe piak ko seh. Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidawtnak le mah le mah tei khawh te hna hi a si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nan nunnak an pek cang hna caah nan nunnak zong hi amah nih a pen a uk awk a si. Jesuh nih mizapi kha a hmuh hna tikah tlang cung khan a kai i cuka ah cun a ṭhu. A zultu hna kha amah velchun ah cun an i pum. Baibal cadang in ka rel lai, New King James in ka lehmi ka van rel lai. Thlarau ah a si a fakmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. Thlarau ah a si fakmi cu mi thluachuah an si. Vancung pennak cu anmah ta a si. Tlangtar ka duhmi cu dawtnak ah a rummi. Dawtnak ah a rummi zumtu timi hi tu tuzaan caan ah tlangtar in chim ka duhmi si. Keimah i sifah nan ca ka in cu thlarau lei zumhnak lei ah nan rum nakhnga ding ca a si tiah Cathiang fiang tein a kan cawnpiak. Thlarau cu zeidah a si ti siah cu thlarau cu dawtnak a si, lawmhnak, daihnak, hnangamnak, lungsaunak tiah pakua tiang a rak i chang. A pakua ning in cun ka van chim la lo i a biapi tukmi dawtnak kong, dawtnak rumnak kong hi chim ka duh. Thlarau ah a si a fakmi cu milunglawm an si. Thlarau cu zeidah a si? Thlarau timi cu hmuh khawh a si lo nain hngalh khawh tuk a simi cu thlarau cu dawtnak a si. Thlarau cu dawtnak a si. Thlarau mi le fa hi dawtnak kan neih ko nate thlarau ah kan rum lo caah kan si a fak tuk ruangah hin pa rumnak kha kan cungah a lang kho lo. Kan cungah a lang kho lo. Kan sinah midang nih an teh kho lo. Cucaah cun thlarau ah a rummi timi cu dawtnak ah a rummi ti he ai tluk bakmi a si. Thlarau mi fa cu kan tam ngai nain thlarau ah dawtnak ah a rummi kan tlawm tuk rih. Dawtnak ah a rummi kan tlawm tuk rih. Keimah ka sifah ka in cu rumnak nan co khawh nakhnga kan kamhmi hna hi rumnak a si i cucu nan co khawh nakhnga. Thawngṭha hi kan ralring ngaingai a herh ko tiin ka hmuhmi a um i Baibal Cathiang ah cun zeitindah a ṭial ti ahcun sorry ka van kau manh ti la lo thlarau ah nan ṭhen khawh nakhnga ding caah cun ngakchia chuahka bantukin thlarau hnuk hmanh na ti lo cawh lomi thlarau hnuk kha duh law cutin cun nan ṭhang lai a ti. Kannih Baibal ah cun zeitin ti? Ngakchia chuahka bantukin thlarau hnuk kha duh u. Cu nan dinnak thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan co lai a ti. Mah khakha ai palh. Kau nan duh lai caah khan ka van rel ta lai tlawmpal tein a biapi taktak. A biapi taktak. Timo Peter kuat khatnak a si mu. Dal nih relnak pahnih ngakchia chuahka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan dingnak thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan co lai ti kha a dang Baibal ah pakhat hmanh ai ṭial lo. Salvation timi nan hmu la lo. Kerinchin timi nan hmu la lo. Khamhnak kan co hnu i khamhnak a co ciami hna nih thlarau hnuk cawh lomi Pathian hnuk kha kan din i kan ṭhannak ding kong a chimmi si. Kannih Baibal ahcun ṭhan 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 i khamhnak va co in a ṭial. Cucaah kan pale nih an lehtharmi hi ka uar ngai. Tihin an ṭial. Thlarau ngakchia chuahka bantukin zeihmanh cawh lomi hnuk Pathian bia hi duh u, cu thawng cun nan ṭhang la ti. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Zeiruangah mah te cu ka van char duh ti si ahcun cawh lomi hnuk pure milk mah te kha van lak ka duhmi si. Pathian fa kan si hnu ah cawh lomi hnuk din hi a biapi taktak. Cawh lomi hnuk a ti caah cawhmi hnuk a um tinak si. Cawhmi hnuk cu zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ah khamhnak a tlau ti hi cawhmi hnuk khamhnak a tlau kho lo. Khamh lawmhnak lawng a tlau. Ding hmanh u, nan paw a fak la, nan thlarau a fak la. Thiang Thlarau rianṭuannak a um ti lo. Tu kan chan ahcun a um ti lo. Pentecost ni lio kha a donghnak a si ti hi cawhmi hnuk a si. Thiang Thlarau rianṭuannak a um tuk. A ṭuh kha ka ta lo, a sit a um. A ṭuh na dohnak ah khan a sit va doh chih hlah. Na fian lo si ahcun tangdor te Pathian sinah rawl ulh thlacam law Bawipa nih fiannak an pek lai. Holh thei lo a um, holh thei lo a um ti lo ti hi cawhmi hnuk. Holh thei lo paohpaoh ka ta ve lo. Mang in Pathian i chawnhmi a um, mang te hna, Pathian biathli ka theih e ti te hna a um lo ti hi cawhmi hnuk. Zeiruang dah fak deuh ka van chim, kan fahnak a si caah i ralring hna usih. Kan zawtnak a si caah a thang ciami hmanh kha a derter khawhmi bia a si caah cawhmi hnuk kan ralring a herh. Chimmi paohpaoh zum lo ding. Ka chim tikah ka zum colh hlah u. Bible rel ve u. A lih ma si, a porh ma si, van ka hlet ve u. A biapi taktak. Zeidah a tang rih? Holh thei lo kan ti ko le ka chim cang. Vawlei a si caah a fiang a pemh lomi cu fiancia pemhcia ahohmanh kan chuah lo caah nun cawnnak in kan i theihthiam hna lai. Thiang Thlarau rianṭuannak lei kap co le co lo kong cu pemh le pemh lo, rawh ulh le ulh lo, nawlngaih le ngeih lo kong i a chuakmi theipar a tam deuh caah a poi ah khin ka chia tuk lo. Kei zong hi ka rak pemh lo ruangah kai chuah sualmi a tampi ve. Asinatein Bawipa nih a ka zaangfah ve caah ka pemh ka pemh ceumau te khi si rih. Thih tiang nun cawn a hau lai. Sihmanhsehlaw kan zumhnak a hram bak a simi te hna kha cu a poi taktak ah ka chiah. Khamhnak kong a simi Pathian bia ah vuikhat kan hrin ṭhan ah zeihmanh nih a ṭheng kho ti lo ti amah khan ti zongah kan Baibal ah fiang te ai ṭial ko mi hrin ṭhan hnu ah atu le tu piangthar hau ṭhan phun atu le tu tipil in ṭhan hau phun khamnak hi tlau seh law inn kip ah pastor pakhat cio nan hau la kan hau la Ni khat ah hin voi zeizat dah kan thlau hnga? Tipil a inmi zong kan thi viar lai. A petu zong a zaw la. Khamnak hi tlau seh law ni khat ah voi zeizat ah tipil hi in ṭhan kan hngau hnga? Vui khat ah za lak a si. Zum le lek a hau ti lo, piangthar le lek hau ti lo. Bawipa min thiang thang si ko seh. Zumhnak phun nih um, vui khat zum ah zungzal ca zumhnak cucu khamhnak. A pahnihnak cu nifatin te zumh, daily faith. Nifatin te zumh cucu zeidah a si? Thla na cam, a dam bal la lo, na ti ahcun khakha na zumhnak a thi. Kha na zumhnak a thimi kha daily faith an ti. Ma ka ti na zumh lo ruangah khan ka vai ai thleng kho ti bal la lo ti na zumh lomi kha hell tlaknak si lo. Nifatin te zumhnak ṭhanter ding kha si. Cucaah cu kan hrampi a simi Pa Fa Thiang Thlarau rianṭuannak te hna, khamhnak kong te hna kha cu a poi taktakmi si. A dang Thiang Thlarau rianṭuannak te pawl hna kha cu hell tlaknak ngaingai cu si lo. Nate kan i sukmi cu a tam tuk. Cucaah holh dang in Baibal bia ah kan hmuhmi cu an holh cio i Thiang Thlarau nih hrilhfiah khawhnak a pek hna. Paul zong a nei bak, leh khawhnak zong a nei. Cucu nihin ni caan ah hin Pathian nih a herh ning in a hman cuahmah ko. A um ti lo kha pawl kha cu hrokhrawl si ti hi cawhmi hnuk kan ralring a herh. Nu le pa hna, kanmah hmanh zeihmanh tuah ṭung lo i chim ngai u ti hi cawhmi hnuk si ve. Cheukhat cu fale ṭha hna seh ti kan duh, Baibal rel hna seh, thlacam hna seh ti kan duh, fel hna seh ti kan duh nain kanmah pakhat hmanh tuah leng ṭung loin cawnpiak kan thiammi khi cawhmi cawnpiaknak si. Fale an si caah nu le pa kha cuti rumro van le i van zuan hnawh ve cu Pathian an ṭih ve caah nu le pa kan upat ve caah an i chit ko i dingthlu lairel Pathian nih cun nu le pa kan sining hi a kan hngalh bak ti kha thei hna usih. Fale hi Pathian nih nu le pa upat u tiah a fial hna na tein khut a awtmi te pakhat a um. Nu le pa i ralring cio usih. Cucu zeidah a si? Sualnak huat nun cu Pathian nih a awt hna. Sual na tuah ahcun huat venak nawl an nei ti hi hngal usih. Nu le pa kan sual bu hin ka upat hna seh kan ti hi nu le pa sinak cu a kan upat lai sual huat khawhnak nawl an nei ti theih peng usih. Na ning hngal te hna hlah usih. Ngakchia fa nih te hna hlah usih. Sual huatnak nawl an nei. Ngakchia hi kan nek tuk hna le ngakchia fa nih kan ti dai ko kan hei ti. Sual huatnak nun an nei. Bia ṭhalo kan chim ah ngol u ti khawhnak nawl an nei. Zu kan ding ah ding hlah u ti khawhnak nawl kan an nei. Mah khakha pei Abraham a ngakchia lio te a rak i tlaihmi te si cu. A pa nih a sermi kha a pa cu a dawt tuk ko na te a pa nih a tlaihchanmi kha daw lo. Kha bantuk Laifa tampi neu si law ka duh. Kan kuak zong khiah viarmi, palang zong hlonh dihmi fale nei usih law ṭha tuk hnga. Atu cu cawkpiaktu ah na chuah ve kan fale zong vetpim a tongmi he cawhmi hnuk hi kan ṭhannak ca a si lo. Nihin kan miphun lakah zeidah a tam? Cawh lomi hnuk a tlawm rupin cawhmi hnuk a tam chin lengmang cang. I ralring a cu cang. Mah cucu zei ruah dah cutiang ka van chim ti si ahcun Pathian dawtnak nan hngalh ahcun nan rum la ti cawnpiaknak hi cawhmi hnuk. Pathian dawtnak nan hngal hnu ah hin nan rum la, nan awng min la. Pathian fa cu zeitik hmanh ah sifah phung si lo timi hi cawhmi hnuk. A mi Israel mi hna Pathian nih Kanaan ram cu a kamh hna, ram rum cu a kamh hna, rali an tan bang khamnak an co bakin an din hmasat cemmi ti hi ti kha a si. Zei rum nemmam cu khamnak na co nu hin mi thangthat hi i or tuk hlah. Pathian nih ram car ah an hruai hmasat la. Lailei kan rak pemh lo ca crusade kan rak kai ha hin kan lawi le cangka tein camping crusade kai mi cu suah cia le phah piak cia le suk piak cia le teih piak cia lawng te khi kan i bawh viar i aw man ah nem te kan chawm peng hna seh law mithmai man ah khuaite zu le cawhnuk bantukin kan kalnak kip ah hin ne na satal chin lengmang e ti comment lawng te kha kan i bawh i chungkhar ah aw sang deuhmi a rat paoh ahcun ka zu ṭhan bak la, ka ding ṭhan bak la, ka lawi ti la lo ti khin kan piangtharnak kha mi thihnak ah kan hman. Kan piangthar ning rengreng kha kan pei. A piangtharmi khem a kaimi nih kheng hna van ṭawl, rawl hna van suah, hmun hna van phiah, nu le pa rian hna van bawmh, zin-thawh hna fel, thla hna cam, Baibal hna rel ding a simi tu kha a piangthar lomi i nih khem a kai lomi hna nih kianh chom hau, a laih theih piak hau le bawmh peng a haumi mi piangthar ah kan i chuah. Dawtmi, tutan ah hin Pathian nih hi tuk lawm ah thluachuahnak a kan pek tikah na chungkhar Khrihfabu caah iang a neimi na si khawh Bawipa thluachuah an pe ko seh. Zat nawmmi, hrial haumi, thingpah haumi na si ahcun si kho la lo. Khamnak kan co le cangka te rum nun ai cawnpiakmi cawmi hnuk si. Pathian nih cun lenglei rumnak kha chim duhmi si lo. Cheukhat cu kan rum ne lo an ti i atu Kawl lei khi an i piattana ngaingai. Kanmah Lai lei zong kan i piattana ngai ve. Pathian dawtnak kan hngal hi khawng ka pem thluahmah la i ka zaw ti la lo. Cami puai zong ka sung ti la lo i rian zong hi kai hmuh thluahmah la ti kha a si lem lo. Nun cawn in thawk a si. Harnak hi tuar thiam seh, tangka neih lo hi pemh ve seh ti tu khi si deuh. Suaiselnak hi in kho ve seh law, paṭam zong hi van tuar ve seh law, hmailei tikah thluachuah ka pek te lai i ai uah sual nak hnga lo tiah training pek ta hmasat kan si. Rumnak belte cu cu zei rumnak dah kan pek lai? Lenglei rumnak kha cu chap chihmi lawng te, hmanmi tangka te hna, fan ei te hna, tawngthammi i citmi umnak inn te hna hi cu chap chihmi lawng te an si. Pathian nih thluachuah rumnak nan caah ka kamhmi a si a timi cu dawtnak te hna khi si. Chunglei i lungsaunak te hna khi si. Lawmh nun te hna a si. Cucaah cun tuzan ah hin thlarau ah a si fakmi cu a ti tikah thlarau ah si fah kan i hngalh lo a si si ahcun kan ṭap kho la lo. Mathai dal nganak na rel kan rel a si si ahcun thlarau ah sifak ka si ti ai hngalhmi cu mi thluachuah an si tiah Mirang Baibal ah cun ti. Cun ai thawk i a ṭap a hrammi cu milunglawm an va si dah Pathian nih an hnemh hna la a ti ṭhan. A lung a nemmi cu tiah van ti ṭhan i zeitin dah ti Pathian nih van ti u a kamhmi cu an co lai. Zeidah ai thawk ti si ahcun thlarau ah ka sifah ti ai hngalhmi cu ti khin a thawk. Nihin ah zei ruang dah rawl ulh zong kan huam lo, thlacam zong kan huam lo ti si ahcun thlarau ah kan sifah kan i hngal lo. Tangka cu kan i za ngai cang dawtmi hna. Felei ah cu kan i za ngai cang dawtmi hna. Asinatein tangka tawr a neimi le felei ṭhaṭha a neimi kan thinlung sifah ning hin na ruat bal maw? Dawtnak kan sifah ning na ruat bal maw? Tangka tampi dih in mawtaw kan cawkmi chungah dawtnak mangtam a tlung i pi khat hmanh ai hlat lomi kan i chawn kho ti lo. Pi khat hmanh ai hlat lomi nu le fa pa le fa hnulei in hmailei kan i chawn kho ti lo. Mawtaw mawngh pa kan i el, pumh kal pa kan i el, pumh lawi pa kan i el, rianṭuan pa, ei pa, i lai, thlacam tuah pa zong kan i el. A mak kho tuk. Dawtnak tlawm tuk in thawngtha kan chim ahcun mu a donghnak cu ingpuangnak lawng te a chuak ve hoi. Kan miphun ah hin kei cu zeidah nei si ti ka duh ahcun ka duh ti ahcun dawtnak hi rum u si ti ka duh kho tuk. Dawtnak hi rum u selaw zeitluk in dah Bawipa ai lawm hnga. Bawipa ai lawm tuk lai e. A tak in kan co khawh nakhnga tuzan caan ah Bawipa nih a thar thluachuah kan pek piak ko seh. Zeitluk in dah dawtnak ah hin kan si a fa ti si ahcun Luke dal ruk 32 34 tiang nanmah an dawmi hna lawng nan dawt hna ahcun zei thluachuah mu cu dah nai ruah? Misual mi hmanh nih amah a dawtu cu a dawt ve ko ṭung hna. Cun an cung i ṭhatnak a tuahmi cung ṭhatnak na tuah ve ahcun zeicahdah thluachuah mu cu nai ruahchan? Misual hmanh nih cucu a tuah ve ko ṭung. Ka cawihmi hna zat i hmu ṭhan ding ahcun a cawih ve ko ṭung hna. Na dawt tukmi, an dawt tukmi nu le pa na dawt tiang lawng khi thluachuah hmu ah ruat hlah ti. Dawt an thiammi sin na va dawt kha cu ti. Zumlotu zong nih an tuah khawhmi si ti. Sual taktak ah kan ruahmi hna zong khi a dawmi cu an dawt kho tuk ve. Kuak zong i chang viar, zute zong i thleh piak viar, khaini te zong i dangh viar. A dawtu dawt cu a ol cemmi si i nangmah an dawtu lawng na va dawt ah khin thluachuah hmuh i tim rih hlah. Kan fale hna, zeitluk in dah Pathian bia hi pemh hi a herh ti sia ṭha te va ngai hmanh. Mah a dawt, mah a kan dawtu, a kan dawtu va dawt hmanh ah khan Pathian i thluachuah hmuh i tim rih hlah a va ti si kaw. A kan dawt bak mi an thisen in a kan hrimmi nu le pa kan dawt lo hi cu misual mi hna mak in kan sual deuh. Thluachuah hmuh awk kan i tlak lo. Zei thluachuah? Thlarau lei thluachuah. Mah nu le pa bak a simi a kan dawt tuk ruangah a kan cawnpiak a herh le a kan sik. Kan ngakchia te nu a hnuk a kan dinter. Zan in mucim lo te a kan awih. Kan ca hin mirum ko an lo, miralṭha ko an lo. Holh an thiam lo nain suaisel thangchiatnak lakah khan ka fanu ca ka fapa ca hmate tiah an ti. Ngawl an i tim lo, rian an ṭuan na lakah nu le pa chim a ngai lomi fale kan tam tuk. Holh kan thiam, ca kan thiam, nu le pa nehsawh nawn in kan um. Nu le pa caah rawl piak le thlacam piak le zeidah kan tuah piak la ti lei tu si loin dawtu nu le pa hmanh a daw lomi fale a hau hmanh thluachuah nan co la lo. Zeitluk in dah kan tlau manh? Dawtu hmanh Nan va dawt ahcun thluachuah hmuh vai tim hlah u a ti si kaw dawtu lila a dawt lomi nu le va hmanh kan tam tuk cu. I ceih hlah. Na holh tam nufa nih eh papi zong na lo lo eh kan ti eh. Dawtmi an daw taktak tu nih cun maw na nun an chimh hrimhrim lai. Na lungfah fah lo a tuak la lo. Na ṭhatnak ca ding a si si ahcun a mitthli he zong nun an chimh lai. Na thei kho maw dawtmi? Dawtu taktak dawt hmanh kan thiam lo ahcun zeitin? A kan ruaitu iang nei nawn an ra i aw ṭhat nawn an ra i duhhlam nawn an rat ah khin a kan dawtu taktak ah kan ruah i a neh hnu lungfim kan i tim ahcun kan tlai tuk la lo maw? Pathian bia hi hitin a rak i thup ca pei thluachuah tampi kan rak i sunghnak si cu. Kanmah Laimi le Laimi i dawt cu a ol cemmi rian si. Lautu le lautu kan i dawt ah cu a ol cemmi si. Mah peng i dawt cu a ol cemmi rian. Mah Khrihfabu te lawng i dawt cu a ol cemmi rian. Zeitik ah thla miphun dang kan dawt ve te hna la dawtmi hna. Laimi kan sinak le kan hei neih tawk te khi dah kan i cawn peng rih ko la. A kan lawmhpitu an um le sawppawt phun in kan um ciammam le vawleipi nih a kan theih he ti phunphai kan um le. A thluachuah zong hi Pathian nih pek ngam lo ding tiang kan i chuah. Tangtu hi dawr chin lengmang ko usih. Nun tu cawng deuh usih. Mah i isa isa i uar i uar i za pak se ti i kan i ṭhit kan i vat min nu le va hmanh ai daw kho lomi mi piangthar kan tam tuk. Thideng in rian zong Malaysia phak an ṭih lo. Sal rian an ṭuan zongah hmailei ca seh tiin fale zawn ruah in thih ngamh in a cawl a cang zing a tho i holh an thiam lo zongah thazaang in an ṭan i anmah le anmah thazaang an i pek riangmang i hi tiang dirhmun kan phak khawh nakhnga ding caah rawl an ul pah Baibal a kan relpi pah Mah bu cun nu le pa zei a rel lomi fale kan si sual maw? Nanmah an dawtu lawng nan dawt a si si ahcun zeidah cawnpiak kan duh? Ral dawt dawh cawnpiak a kan duhmi si cu. Vancung pennak na lut lo ahcun nangmah an dawtu cu na dawt la a ṭha tukmi si natein Pathian hi a ral a dawtu Pathian si. A ral dawhawh kan rak si. Kan nih Khrihfami nih hin zeitik ah dah kan ral ca rawl kan ulh lai? Kan dawt hna hnga ka ti. Nihin ni tiang in cu ral thah ding in kan i tim cuahmah rih lio si. Pathian bia hi cawh in dah kan kalpi rih lai. Kan i cawh chung paohpaoh ahcun Bawipa ai din peng ko lai. Bawipa cawlter hi a hau. Ram le miphun ca kan thi kan ti natein thi paohpaoh hi Pathian nih a ngaihchiat pi lomi a tor. Thisen chuah paohpaoh hi Pathian nih hin a theihpi lomi a tor. Kan tap ruangah Pathian a tap ve la tiah ruat hlah u. Khatiang chim ahcun lung zong fim pah ding. Nangmah an dawtu lawng na dawt ahcun ti ko. Biakam thar ah ṭha tein zoh usih. Kan Pa Jesuh thawk in a zumtu vialte mi pakhat hmanh that lo. Hriamnam pakhat hmanh a la lo. Peter ai lak sual ciammam i Jesuh nih a lak zawzawk i a bunhpiak ṭhan. A chimmi cu zei hriamnam ai lakmi cu hriamnam ah nan thi la ti. Laimi hi kan hriamnam ṭhabik hi dawtnak siseh. Dawtnak siseh. Hriamnam lak hna hi thiam ve hau cu. Rangtum tha tha, rangleng thak tha hi bochan ding si lo eh. Bawipa tu hi bochan u selaw. Bawipa ai bochanmi David cu chim tlak lo ni chuak te an ruami lungtakep te khan do bok thlup in a tuah le Pathian i teinak hrawm ko cu. Kan cawl chung paoh cu Bawipa cawl la lo. Hitin dah ti ri. Phungthluk bia 33 pasarih. Mi a cheu cu mirum bantukin an i umter. Sihmanhsehlaw zeihmanh an ngei lo. A fak taktak mi bia si. Mei Thate ngai hmanh. A cheukhat cu sifah bantuk an i umter sihmanhsehlaw chawva tampi an nei. Chawva ti ah dollar le nanmah lei tangka an ruat hlah aw. Pennak hi lungvar in a tahchunh. A caancaan ah cun sur in a tahchunh. A caancaan ah cun An tam ci in a tahchunh. Hika ah chawva a ti tikah zeidah a chim duhmi si? Mansung a si caah thlarau kong kha a tahchunh duhmi si. Cheukhat cu kan fenh eih dan le kan inn kan lo le kan motor le kan thilthuam le kan awchuah le kan design hi mirum ngai kan lo nate dawtnak ah sifakmi kan tam ko lo maw? Facebook ah cu dawtnak a rum ngaimi kan lo van di van di he van ni kha hi kan ti thlik kan i kha a taktak ah khin va zoh cio ah cun mu lu kheuh ding lawng te law hi a tha lo a taktak si hi du si law hi a tha lo kan fale hna minthang bawlung chuih thiammi hna hlasak thiammi hna TikTok hlok hla a buaimi hna hi nan sam zong hi vai copy law hi a tha lo e nangmah bantuk hi Pathian nih a rak ser bal hna lo nangmah bantuk zong a ser ti hna la lo kan zate special te Pathian i sermi lawng te kan si na tungta i suai hlah na hnar i suai hlah na sam i suai na cal i suai hlah cal te ka van telh pa cu zei ruang ti si cun special ve si cu Khoi me ku sang kha a tha nuam ngai ve la. Eh khi ti na van ti. Pathian hi lawh a kan sianhmi pakhat lawng lawng a kan sianh i amah lawh lawng a kan sianh. Pum in maw pum in cu nu le pa kan um cu ngakchia upa kan um cu thinlung dawh lawh kha kan fial cu. Dawtnak ah dawh lawh kha kan fial cu. Kan pa nih le dawtnak ah rum em em, a fale nih dawtnak ah khin khir em em, sifak em em, ai kaih lo. Nangmah angki dawhdawh nai hruk sui he nai ṭamh, na fa tlek fukfak khin na sia rem hnga maw? A rem ko ah cu hi a bau le si ko la. Kan pa a rum tuk dawtnak ah kan nih kan sifak tuk. A ruah kan thei lo caah si. Tuzan caan ah Bawipa nih rumnak a kan pek duh. A kan zaangfah lai. Cheukhat cu sifahmi an lo nate an rum ti hoi. Nihin ah ti upa zong ṭuan lem lo, sia siamah zong tong lem lo, member ah hin thlarau a rummi an tam chin lengmang cu. Pulpi cung kan van dir hin thla cam bakmi si, raw ulh bakmi si, Pathian nih a hman bakmi si ti hna hi hruaitu upa nak member cheukhat nih an rak thei deuh cu. Boruak a kal ning zong an rak thei deuh. Saya ti an tong lo. Nominate zong ah an i tel lem lo. Sifa kan ruahmi hna hi keimah pumpak ka tonmi peknak zong ka khuaruah harmi an tam tuk. Khrihfabu bu khat bak nih a kan pekmi nak tam deuh hna kan pek ka khuaruah hna har. A tak te ngai te ti si ahcun mu discount a kawl i ka fa thaizing kip tu lei ah kan cawk te la aw a timi hna kha an si ko nain an rum tuk. An inn cu chia ngai na te thla an cam peng. An thil thuam cu kum khat chung an i thlem bang ha lo maw ti khi a lo nain Baibal an rel peng. Kan nung le Japan ka va phal ah nun ka cawng. Zei nun dah ka cawng mino tampi ka hmuh hna. Zapi 100% ka ti lo. Sana minung cu chambaunak khi a hau paoh keimah thawng kan nei dih. Ka va phanh ah hin pumnak te ah cun mino ka zoh hna. Mino ka seh sa tuk hi tuzan zong hong viar u. Bawipa nih biathli ruah an duh hna. Mah tikah cun ka zoh hna i yu yu ta ta kan ti la ko holh in cun simple te khin an um i ka zoh hna hin kanmah lei Australia lei va si ah USA lei va si ah ka dangdang nan si zongah kan a thau tukmi thil pakhat ka va hmuh. Zeiruangah ti si ahcun simple te an um nain an rian ka van hal hna hin ka lau. An catang ka hal hna ka lau tuk. Ka upat tuk hna. An rian ṭuan ning ka zoh han ka upat tuk hna. Rian hnih hna an kemh. Cu ahcun zei an umnak inn te hi an hrawm hna i i awk ṭha cu poi lo an ti. Lai lei ah an nu le an pa an kuat thluah. Refugee ngah lo caah khan kir ah le laklawh rih, lan ah le lannak ding kutka pit ca. Tangdor tein an um i hi ti zoh ahcun zei nei lo an lo nain an chungah an rum. Mah cucu ka uar. Atu zapi zara cu kan si lo. Kan umtu ning le kan i ṭamh ning le kan sining zoh ah hin mirum khi kan lo i van hlat taktak tikah khin Mali holh van i hlan ahcun kong si kong a ṭuanmi hna kan rak si. Officer hna maw si van ti ah la rih ko seh. Kan chim cang kha mi nih sang tuk ah ka hmu hna seh ti hi Khrih lungput si lo. Ka uar tuk hna i an sin cu ka chim lo. Atu bantuk ah hin Pathian nih caan a pek a ka pek caah tetti ka hei ka kham bia si. Bawipa nih mah bantuk nun te khan zaangfah chin hna seh ti zong hi mun tein chim kha ka van duh ṭhan. Ka fale hna, mah cucu mi he tahchunh in chim kha ka duh bia cu salo nain law a ṭhat lo zia le a taktak si tu a sunlawi zia kha ka van langhter duhmi si. Nu le pa dawt ngaimi he i lawhter, nu le va dawt ngaimi he i lawhter, i lawhter, i lawhter, i lawhter. A donghnak ah cun mu kan i lawhter, kan i lawhternak nih khan a kan pilpi thluahmah lai. Mi chambau si kan i hngalh la lo. Thlarau ah sifakmi si kan i hngalh la lo. Thlarau ah kan si a fak tuk caah, dawtnak ah kan si a fak tuk caah, Pathian nih dawt dingmi a van kan kuat kan bek. Ngaihthiam dingmi a van kan kuat kan i el. Pathian thawngṭha chimtu Bible hrilhfiah ah special tor kan nei chin lengmang ṭha. Asinate dawtnak ah kan si a fak tuk ahcun meeting ah online ah 20 huai he a piang a sai nang maw kei maw chunglei ai thok lai a donghnak ah cu i sum khawh ti loin ka tiang chuah in dawtnak sifah cang ahcun Zeidang a tang la lo dawtmi hna. Dawtnak hi rak rum u selaw nu le va ṭhen a um la lo. Khrihfabu ṭhen a um la lo. I sik i cak um la lo. Dawtnak ah a rum veve mi an i si kho lo. Tuchun zong kan cawn dawtnak ah a rum veve mi an i si kho la lo. Dawtnak ah a rum bakmi le a sifak bakmi an i si peng kho la lo. Zeicah dawtnak a rummi nih khin a va tei te lai. Sihmanhsehlaw dawtnak ah a sifak veve mi cu an si peng lai i zeitiang dah an vai si hnga? Za seh ti tiang na si la. Cei seh ti tiang na si la. Lo seh ti tiang na si la. Van ka zul u. Dawtnak kan nei cio ko. Kan neihmi tu a tlawm tuk caah zing ah kan hman a dih. Zarhpini kan hman a dih. Chun nitlak ah kan nguh lo. Dawtnak hi kan nei lo si lo, kan nei dih ko. Sanatein kan neihmi a tlawm tuk caah faniang ca cun kan rum nain midang ca khan kan zar kan i pulh i dawtnak chuak kan nei lo i dawtnak a dih ahcun taksa sinak lawng a tang. Dawtnak a sifak vevemi i tlangtlak ahcun ti hna i cheter hau la. Khrihfabu zong ah hin dawtnak a rummi pakhat tal um ahcun Khrihfabu pi kha a daihter khawh cu. Sifah le sifah i tlangtlak cu ti mualphonak si. Dawr kan kal ah hin zeidah kan duh cem? Discount. Zeidah kan duh rih? Free van ti u. Ka phak ka hin second hand dawr ah hin ka kal tawn. Ka kal lengmang. Kei hi motor hi voi sarih mong cawn hnu ah ma ka on kha si. Efia nu kha voi khatnak bak a on i mah belte cu ka tei ve nak cu amah a voi khatnak bak on na te city tiang mong kho rih lo. Second dawr hi kai rap tuk i voi sarih ka sung caah khan lawi ngam ti loin kei ka vai buan i second dawr ah ka va lut i vanchiat ce ngial ah kan i tong i hong lawi ko ka ti. A poi tuk. Voi khat sungah dollar zahnih lengmang liam a si caah a hmai zong ka khap ti lo le. Dawtmi hna, kan si a fah ahcun dawr ah va kal hmanh. Sui na tongh khawh lai. Motor brand new zong na muai khawh ko la. Design dawh ngang khi va kal law muai khawhnak, i try khawhnak, salo maw, testing room ah khin i thlen khawhnak le thlalang te van i bi i van mirh ta nak tiang kha cu angah lawipi nga lo. Cawk khawh si. Cucu zei ah dah cawk khawh si ti si ahcun mang ah. Nai thang la le na lau tuk lai. Sifah cu mu try nak tiang lawng kan nei i zeitluk saṭal ngang in nai ṭamh zongah second dawr ah nai kuih ṭhiamṭhiam la. Mah cu si ko. Dawtnak ah hin kan si a fak tuk ahcun vancung pennak kong zong kan theih ko lai. I ngaihthiamnak kong zong kan hngalh ko lai. I bawmchanhnak kong zong kan hngalh ko lai. Pekchanhnak a ṭhatnak kong te hna kan theih ko lai. Lungsau a ṭhatnak kong te hna kan theih ko lai. Asinain zapani ah hin na van try ve lai nai lawipi kho la lo. Kan na lawipi kho lo. Biakinn zia hi ai dawh bak ko na tein pennak kan co lo ca kan na lawipi kho lo a poi ka chia kho. Tuzan nan zia hi hi vancung pennak mui lawng te nan ken hi i lawipi viar u. Khual si hna hlah usih, a ngei bak mi si usih, i lawhter hna hlah usih, a co bak mi si hna usih. Na rum ko ahcun tangka tampi neihmi ah kan tahchunh lai. Rian a ṭuan, dum na cuat pah buin emergency bak in atu nangmah na hawn a hau, motor brand new cawk kai timi nangmah nih na van phei ta hau, hei in ti hna seh law. Sam zong hriah manh lo, tha te zong i tap manh lo, nangki chia na bawngbi chia pi va tli thluahmah law motor na tong ah khan a zuartu nih nehsawh nawn in a nei bal la lo an ti zongah na zei a poi bak la lo. Na tong zongah a siarem la lo e a van ti len zongah khan na zei a puai la lo i na duh ahcun pakhat lawng si lo pathum pali tiang nai lawipi kho. Design ah hin a si lo chunglei ah hin a si deuh. Hallelujah. Degree ah hin rumnak a um lo. Tangka neih lo zongah dawtnak rum khawh a si. Cawnnak neih lo zongah dawtnak rum khawh a si. Ngakchia te si zong dawtnak rum khawh a si. Zeipaoh a sinpit lo zongah dawtnak kan sinpit khawh ahcun za. Mi nih a thinci ngai mi si tung a kuami rak si khawh a si. A ṭha cemmi cu zei? Vawlei lei zongah teima i zatawk tein Bawipa sunparnak a langhtertu si i thlarau lei hrimhrim ah nun a rummi dawtnak a rummi kan si hi Bawipa nih a duh bikmi si ko e. Takin kan co khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Kan dawtnak hi lai lei a phan kho maw? kut ka hram hmanh a phan khawh lo ahcun zeitin? Kan i dawtnak cem hi biakinn lawng maw si ne lai? Kan i dawtnak cem hi birthday lawng ah maw kan i dawt la? Kan i dawtnak ce Christmas tikah khan maw kan i dawt ṭhan la? Dawtnak kan rum lo ahcun a pikpak tete in kan i dawt lai, kan ba lai. Dawtnak a rummi hna cu khoika an kal zongah an hlawp a tlo i nunnuamnak an khat i an nun hmang in mi tampi nih an tizu an dawp kho. Bawipa min thiang thang si ko seh. Dawtnak a rum lomi hna khi ngaihthiam va hal hmanh u an ruat ta lai. An i ngaihthiam hna zongah an ruat ṭhan lai, an chir ṭhan la. Tangka sifakmi hna cu a kan hal ah pei i ruat ta hau cu. Kan cawih hna i ei awk kan van neih hna ahcun kan ruat ṭhan i kan i chir cu. A rummi hna cu ahodah bawmh a hau hnga ti hmei an vai cu. Fang khat eh a hau lo cu he thong khat siseh an ti thluahmah hna cu. Dawtnak a rummi hna cu bawmh a haumi hna he an simpi tuk. Dawtnak a sifakmi cu bawmh a hau bakmi kan hmuh zongah kan hrial thluahmah hna. Pathian bia kan rum ning hi cu dawtnak a rummi kan lo nai. Thla kan cam ah dawtnak a rummi kan lo nai. Kan i pumh ning ah dawtnak a rummi kan lo nai. A rummi kan si sual la lo ti cu ka phang law law ka si. Dawtnak ka si a rak fak tuk ve tikah atu ka rum tinak cu si lo nai. Dawtnak ka si a fak tikah dawt awk tlak a simi cu ka rak dawt bak ve hna i dawt awk tlak a si lomi cu ka rak i har bak. Asinain he Pathian kammi chunglei dawtnak rumnak kong ka van pek hnu cun ka ṭap ruangmang ko. Dawtmi hna, dawtnak kan sifahnak kan i theih lawngah pei ṭahnak a chuak cu. A ṭap a hrammi cu mi thluachuah an si, Bawipa nih a hnemh hna lai. Dawtmi Bawipa hnemh kan duh cio maw? Thangpi van ka leh tuah zaangfahnak tein. Na ṭap bal maw? Ṭap paohpaoh hi hnemh awk tlak lomi ṭah um ve cu. Zu kan din lio ah ka van ṭah ah hin cun ah hlasak tluk bang ka ka thawt le hnemh awk ka ṭha lo. Ṭah paohpaoh hi hnemh awk ṭha lomi um. Hi ṭah cu zeidah a si? Tangka neih lo ruangah ṭah si lo, rian neih lo ruangah ṭah si lo, harnak a phunphun tong ruangah ṭah kha si lo. Dawtnak ah pei ka si a fak tuk rih hi ti i dawtnak rum ruah ah a rum tukmi kan pa sin i va ṭah kha a chim duhmi si. Sifah i thei lo ah cu ziah me kan ṭap la, ṭahnak ding ah me capo kan sei kan ni thluahmah hi. Kan ṭahnak tu cu ai dang ve hoi le. Pathian sin kan ṭah lo tikah cun hnemhtu an na dang ve i hnemhtu an na dang ve caah kan lung aa thlen ning zong ai dang i Pathian nih a hnemhmi hna cu ee ti an lung a nem ee ti an lung a nem hnu ah pei Pathian duhnak kha an duhnak ngan bik ah an chia ti kha Pathian duhnak kan duhnak ngan bik kan chiah khawhnak hnga ding caah cun Bawipa nih hnemhmi kan si hau. Bawipa nih hnemhmi kan si khawhnak hnga ding caah cun thinlung dihlak te a ṭapmi kan si hau. Thinlung dihlak te a ṭapmi kan si khawhnak hnga ding caah cun kan sining dihlak tein van na ruat van i ruat thlarau kan si a fah zia kha kan hngalh ta a hau i thlarau sifah kan i hngalh khawhnak hnga ding ca cun Thiang Thlarau nih a kan bawmh hau i Thiang Thlarau nih a kan bawmh khawhnak hnga ding ca cun a mithmai kan kawl a hau i a mithmai kan kawl khawhnak hnga ding ca kaltakmi kan neih a hau ve. Dawtmi hna, a changchang te na kal. Kaltak duhmi zong nei hlah. Caan zong i pek duh hlah. Mah chambaunak hmu cum ri seh. Mi nih kan chambaunak an chim hmanh ah thinhan phun in kan i la. A hlan ah cu ka sabak ve. Atu cu ka darling nih ka chambaunak a ka chim lo ahcun ka si bang. El phunphai no kai tim lo. Ka nu ka pawng ah um lo, ka pa ka pawng ah um lo. A caan caan ahcun kan nu hi ka nu bantuk ka hmuh, ka sia bantuk ka hmuh, ka prophet bantuk zong ka hmuh i ka pastor bantuk zong ka hmuh. A caan ahcun ka darling, a caan ahcun ka hawikom ṭha, a caan ahcun ngakchia hmuh te khin ka hmuh piak ve. Zei ruangah nu cu theihpiak thiam a haumi tampi a ummi si ve ca. Kha bantuk ahcun ngakchia hmuh te ka hmuh piak ve. Ram thumnak ah hin i dawt zia hi a biapi ngai cu. Kannih pa pawl zong nupi pakhat hmuh lawng kan hmuh i nu pawl zong va pakhat hmuh lawng na kan hmuh ahcun kan rei thei tuk la. Kan thlarau fim a hau. Hawi kawm kawm zong i kawm thiam pah ding, ṭa le far kawm zong i kawm thiam pah ding, nu le pa hmuh bantuk i hmuh piak thiam ve ding. Dai ko, i ti phung si lo. Ka cawnpiak mu. Ka dawt nih hin kum khat ah vui zeimawzat hi chungkhar ah hin Pathian mithmai kawlnak hi a kan tuahpi tawn i mah ahcun ka dir bak i ka chim lengmang mi le record ka tuah lengmang mi hna cu papa ka chambaunak minung pakhat nih phun thum tal cu hung ka chim u please ka ti hna i hawi bawt ah ka ṭialter hna. Family paruk kan si i keimah kha kai zuk lai i panga nih ka chambaunak tung nga li seh nga ka chambaunak hlei nga an van tial hin cun kai lawp ning hi khuaruahhar si. Mah kha kha ka rawl ulhnak ding caah kai hman. Nun cawnnak ding caah kai hman. A poi ah ka rak chiah lomi kha kan nu a lungfahnak hna ka van theih. Papi ka si nain, aw, hi tluk in maw ka chambau. Vuikhat hna cu rawl ka ulh i ka dawtnak nih a zawh ti lo caah rawl ka ulh khawh bang ka dawt te kha lung ka fahter. A lungfah tuk bu te khan ai hngilh. Ai hngilh i Bawipa nih a van ṭhangh. Kan inn chungah vanmi an van lut i a mang si lo. An van lut i anih khi khi bantuk ralṭhatnak a neimi salem lo Bawipa nih ralṭhatnak kha a van pek i ihkhun cung a hung kai bak hi ka theih ti ṭung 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 vanmi an hung ra ti. An hung ra i thluachuah ka pe. Mah bantuk feeling kha ka tong bal lo ti. Daihnak in ka khat i na ka tinak vialte kha Bawipa nih a ka lakpiak ti. Ka faniang kha thluachuah va pek ṭhan i mah cun ka fale khan ah a va kal ṭhan i thluachuah a va pek hna i donghnak ah nangmah sinah a hong i thluachuah an pek i. Kei nih cun, aw Bawipa rian ṭuantu si i rawl zong a ulh pah thla zong a cam pah kanmah mei tluk thluachuah kan pek ahcun papa hi cu zei bia hme a ruah hnga tiah khin kai orh le ka ngai i thluachuah tu pek loin a sual i ngaihchih seh an ti an kal tak a ka ti. Ka ningzah ning hi cu ka mitku zong hro hreu viar. Ka ningzah ning cu. Dawtnak ka sifak tuk tikah khan kan nu zong nih a ka chim ah khan zeiti phunphai in dah ka rak um. Ka duh bak lo i Bawipa nih a van kan chimh ciammam ahcun kha bak khan kai lehthal ciammam i atu cu papa ka chambaunak na kan chimh lo ahcun dawt lo si kai ti ve balet bawt ah ṭial u. Ka faniang te nih a van ṭialmi cu papa kei cu ṭial pah chim pah in siseh aw ti eh ka ṭih pah ka ngaih pah a van i thawhmi cu papa thlacam lio ah hin ti i chok lengmang hlan thei maw ki tha nai oi nai chok holh thei lo na ti pah na kan lak law ter vial le thu za ziar law na khup te i bil a ka ti cu a ruak kha ka thei rih lo ngakchia ti cu a van thawk le zeiti papa thla na cam ah khin thluachuah pek kan duh tuk le ti na tung a san tikah khan ṭhutden he kan dawi na ka ba tuk ti. Ka ba tuk le mah ruang cu thluachuah kan pek hlan chung paoh kha cu na khup te i bil law thla kan cam piak ta la. Cun dir lo na celh lo tuk sele dir cang ne kan ti te la ka ti. Keimah nih cun tui emem i thla ka rak cam i zei a puai lo ka timi kha ka fahniang ca a poi tukmi a rak si kai remh bak. Kai remh bak. A lawmh zong ka lawmh, a hmai zong ka khap lo. Kha bantuk khi kai ruah lomi kha an van ṭial tikah khin ka thlarau mi kha au thluak ka chambaunak ka van hngalh ciammam i ṭah a herhnak a van ṭap thiam. Bawipa nih a van kan hnemh ṭhan i aw mah khakha kum khat chung nun ulhnak, nun cawnnak, rawl ulhnak, thlacamnak kai nenh chih i kum a dongh ni kha khan kha an ṭialmi kha zeizat tiang thla ka pass timi te kha ka hlat ṭhan. Ka on lomi um ah cu he ka cawng ṭhan. Chambaunak a ka hngalhtertu kan nu kha dawt ka rak thiam lo. Lawmh ka rak thiam lo. Atu cu keimah biaruah lai hi ai ngeih ve cang cu. Keimah zimphun lai ai ngeih ve. Chim a ka ngamhnak hnga ding caah Pathian sinah bawmh ka hal. Kan nu nih chim ngam lomi bia ka neih ahcun pa santlai lo, pa ṭehṭawh tuk khan kai hmuh. Pa pawl, kan nu le nih hin an lungfah ngaihchiatnak le lai lei kong le a ram hnihnak ah an chung le kong te ruah zatmi kan si sual maw? Dai cang ko ai. Caan ahcun dawtnak kan sifah tuk ah hin an lu fahnak an van chim le cangka te ka keng fak ven chung. Zin phun awk he dawh kan i tlak lo cu. Nang cu nizan te lawng na lu fak, kei cu a kum kum in kan hei ti cu aw. Kan zawtnak maw a kan hal asilole an zawtnak dah zin a kan phun kan thei lo. Cucu ka duh. Zoh ko ca ka dih zong kai cawk bal ṭung lo. Cucu kanmah kha kan i tah cu nih nupi le nih zin phun awk tlak lomi va le hell tlaknak cu si lo aw. Sanate nan i nuam bal la lo. Kan i nuam bal la lo. Dawtnak ah a rummi hna nih cun aw si tak. Pakhat an hauh le pahnih an cawkpiak, pahnih an hauh le pathum an cawkpiak. Dawtnak hi dawr ah an zuar lo i thazaang zong kawl a ngah lo i chaw le va zong kawl a ngah lo i fimnak zong kawl a ngah thiamnak zong kawl a ngah lo i thlacamnak an kawlmi si. Rawl ulnak nun cawnnak kawlmi si. A pe khotu cu kan pa si. A takte a kawlmi cu an co. Kan Pathian min thiang thang ko seh. Joseph cu dawtnak a rum tuk. A rum. Sanatein vawlei lei ahcun inn lo pakhat hmanh a nei lo. A neimi cu khur, a nei ṭhanmi cu a rian ah sal. Inn dang ai ṭhial ṭhan i thonginn a vai dawh lo ve tiu. Sanatein a umnak cu a saṭal lo natein a thinlung ah dawtnak in a khat. Inn style nakin thinlung dawh hi a biapi deuh. Mui i dawhnak in thinlung dawh a biapi deuh. Dawtnak a rum tuk tikah a u le nih khan dawtnak kha suapsam piak an i tim. Hmang seh, hmang seh, hmang seh. Dih tikah cun a kan leh ve te la, kan ṭhuat ve te la, kan i phomh la cu an ti i a dawtnak kha an van samhter ciammam i anih cu beng ah tampi a rak i khawn cang kaw. A chuak i a chuak i dawtnak Pathian sin i dawtnak ai khawnmi vialte a ka pe dawtnak cu a dong kho lo ai. Ruang nei lo dawtnak bang a dawt hna tikah khur chung an tlak zongah huatnak bia a chim bal lo. Kan i siu selaw pa zong nu zong ahohmanh kan celh la ka zum lo. Kan ka a chuak lo hmanh ah kan kut tal cu a chuak la. Kan kut kan ke tal a chuak lo hmanh kan mithmai tal cu a chuak la. Huatnak mithmai zong a keng lo i Jesuh thlacam kha thlacam si. Bawipa zei an tuah ti an hngal lo. Dawtnak a rum tuk. A ral rum lo kha dawt khawh. Kannih cu ni ni ah kan ral rumro kha zuan hnawh kan tim cuahmah lio si. A ral rumro kha dawt khawh hna i cu ahcun Pathian nih a pamhmai tuk ah hi vialte dawtnak a neimi hi an theithiam ti lo hi te tiah a ṭhial diam. Dawtnak kan cungah a neimi hna kan theihthiam lo ahcun dawtnak a ngeimi hna hi Bawipa nih ṭhialkamh kan kan fawi te ve. Ca kan dawtu taktak hi dawt ve a biapi tuk. Ṭhial i Potifar te inn ah Potifar te inn ah a va lut tikah ai kenmi hi tangka a si lo. Ai kenmi cu dawtnak ṭhiamṭhiam ai ken i a dawtnak hi ek seh mualpho seh tiin rak foih an timh na tein thong a tlak lai tiangah nang maw kei maw timi bia pakhat hmanh a chim lo. Dawtnak mithmai te he si ko ne seh. Bawipa nih a hngalh ko Bawipa ngaihchiatter ka duh lo a ti thonginn ah nuam te a va lut. Dawtmi hna, dawtnak a rummi hna cu thonginn ah an lawm kho dong haw. Dawtnak a rum lomi cu ihkhun ṭha ah kan itti kho lo. Cabuai ah cabuai ṭha ṭha ah kan i hmu kho ti hna lo. Motor ṭha ṭha kan i cit ti kho hna lo. Dawtnak a rummi hna cu thonginn chung hmanh ah khin ihkhun ṭha tluk ah an ruai. Dawtnak ai hman ai hman ai hman i a donghnak ah cun an mang hna leh piak hna i an chuak diam i Bawipa nih a nun he ai tlakmi dawtnak samh khawhnak rampi cal tukmi Izipt ram ah a kuat i siangpahrang dirhmun Dawtnak ah a rum tuk caah a thih tiang a neihmi dawtnak a hman i a dih kho lo. Taksa sinak a hmang manh lo. Huatnak a hmang manh lo. Anih cu aw tiin kan fale nih hin a sining ah thazaang van i lak ve u ti ka duhmi cu ngakchia te dawh a rak si kha. Ngakchia te si lio ah hin dawtnak rum khawh si tinak si. Upa pi si hnu zongah dawtnak ah sifah peng i a kan ceihtu ceih ve bang, a kan ṭhuattu ṭhuat ve bang, a kan lehtu leh ve bang, a kan huatu hua ve bang. Nu ma ka si lo, pa ma ka si ve lo, a za cang, kum hnih si cang, thla khat si cang. Kan i khawn, kan i khawn i spring kan lo i spring cu nam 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 deuh kan thlah sual ahcun kan nam tuk in a per. Kan nam tuk in a per. Dawtnak ah rum tuah usih law, rum hna usih law. Lawmhnak zongah lum lawmhnak zongah rum ve hna usih. Lawmhnak zongah rum ve hna usih. Cucu thlarau ah a rummi hna an si. Lawmh nun te ka van donghter la. Lawmhnak cu thlarau a chuakmi si. Zei lawmhnak? Khamh lawmhnak. Khrihfabu le miphunpi le innchungkhar le pumpak zumtu chungah hin Thazaang dernak hi kan nei dih cio hna. Ka ruah lengmang, keimah zong kai check lengmang tikah hin kan thazaang dernak a bin thlarau lei ah hin zei ruang hme si hnga aw ti ka ruah. Bawipa hmai ah kun in thla ka cam i zei ruangah dah aw zei ruangah dah aw zei ruangah dah Bawipa kei zong hi chung luat ka duh ka miphun hawi ca zong ah si khawh ahcun Bawipa thazaang pekmi si ve kho ning ti ka duh tuk kai tapnak a sau tuk na hung ka hrilh fiah law ka bawm law biathli ka ruah law ka ti. Pathian lei kan thazaang dernak hi rian kan nei lo ca zongah a pakhatnak rak si lo. Tangka kan neih lo ca zong a pakhatnak a rak si lo. Hawi ṭha kan neih lo ca zong a pakhatnak si lo. Ca kan thiam lo ca zong ah a pakhatnak a rak si lo ee tiah Bawipa nih fiannak a ka pek. Pathian lei ah hmai fong thluahmah in i khawh thluahmah tlik zuamnak ah kan tlik ve khawh lonak a ruang zeidah a si tiah ka hal tikah Thla kan cam khawh ti lo ning, rawl kan ul khawh ti lo ning, mi kan ngaihthiam khawh ti lo, dawtnak kan si a fah ning. Theihmi cu kan za ngai cang. Nain zei ruangah dah a taktak in practical in kan chairman pa nih a rel bantukin kan tuah taktak kho hnga lo. Ka ruah. Bawipa nih fiannak a ka pekmi tuzaan caan ah tette khan kan duh hna. Zeitindah a ka ti ti si ahcun tha chin a rel ti lomi an si ka ti. Tha chin a rel ti lomi nun ah thangthat nun a dai thluahmah cang. Tha chin a relmi David nih cun Salm 23 ah zeiti a thuk bikmi muinak horkuang cung ka phan zongah na ṭhengṭhun le na tambo nih ka hna ka ngamter ti. A ṭhengṭhun le a tambo cu zeidah a si? A tha chin relnak si. A hlan i Pathian nih a cungah a tuahnak via a tuahpiakmi vialte kha a ruat nawlh than tikah a muihnak chung zongah ai lawm kho. Tha chin a rel ti lomi Khrihfabu thangthat nun kan dai thuahmah cang. Thangthat nun khoika na rat? Tha chin relnak a rami si. Tha chin a relmi Pathian a thangthatmi suai len ding si lo. Khrihfabu ah thangthatnak a dainak paohpaoh cu thlarau rianṭuannak zong a dai deuh. Thangthatnak a tamnak paohpaoh ah Bawipa sunparnak a lang ve. Zeiruangah thangthatnak hi kan thangthat khawh lo ti si ahcun Bawipa nih a rak kan tuahpiak ciami vialte rel loin hmailei i hmuh te dingmi le kan duhmi lawng kan tuak caah kan ba viar. Dawtmi, hmailei tlik hi na ba tuk maw? Chikhat te relax va na tuah ve ta law Bawipa nih tin an ti, na hnunglei va na mer ta an ti. Nihin ni na dirhmun a pha kho rih lomi tampi na hmuh la, na mitthli a luang la. Tha chin rel lo cun Pathian thangthatnak hi a chuak kho lo. Mi Israel mi hna zei ruah na kammi chungah lut kho lo. Pathian nih a tuahpiak ciami hna kha zei an rel lo, tha chin an rel lo. Kha tluk tluk a kut cak a hrawmmi hna kha tha chin rel thiam hna seh hmailei ah zeihmanh an ṭih hnga lo. Dawtmi hna, Khrihfabu Pathian a ṭhatnak tampi dawhawh tha chin rel ṭan tuah usih. Hallelujah! Chungkhar ah Pathian ṭhatnak a tampi dawhawh tha chin rel ṭhan tuah usih. Na cungah Pathian a ṭha dawhawh tuzan caan ah tha chin rel ṭhan tuah usih. Salm caṭialtu nih zeitindah a ti? Zeicahdah ka ngaih a chia, zei ruang dah ka lungre a theih? Ka Pathian cu kai bochan ṭhan lai, a min cu ka thangṭhat ṭhan lai. Tha chin a rel. Tha chin a rel. Salm chungah zeitindah a ti? Salm 124 chungah Bawipa ka lei ah rak ṭang hlah seh law a ti. A tuak. Tha chin a rel. Cun Salm 34 pariat chungah zeitindah nanmah le nan zawn cio kha nan cungah Pathian zeitluk an ṭhat ti kha va kawl cio hmanh u. Bawipa min thiang thang ko seh. Mino pawl tha chin a rel ti lomi mino hi dawh a tlaumi an si aw. Tha chin a rel ti lomi mino cu mi cungah lungput an hman ti lo. Pathian sinah hin hal kan thiam tuk caah khin thluachuah pek siseh law kei cu thluachuah pakhat hmanh ka co la lo, a hal ka thiam lo. Asinain hal thiam ruangah hmuhmi nakin Pathian nih a pek deuhmi hna cu lawmh thiam ruang tu ah khin thluachuah a chap tawn hna. Lawmh thiam a biapi tuk. Hika kan siate ministry cung Pathian ṭhatnak hi rel peng u. I lawm zungzal ko u. Hallelujah. Hika CBC zong Pathian nan cungah ṭhatnak tu hi rel hmasa peng u. Kan nih cu ṭha chin rel loin zawt chin kan rel, chia chin kan rel. Cucaah kan si a fak thluam. Ṭha chin a relmi hna cu eheu aheu an ti i mah tluk hi maw Bawipa nih a ka dawt. An thawng thluahmah i tha chin a relmi hna Khrihfabu ah pumh a nuamh ning hi cu khuaruahhar si. Atu cu thangthat man ah dawh i thloh chawm, i met chawm kan hau dih le. Thangthat timi hi tha chin rel dawh a si ko cu. A ram thumnak tiang kan phan i thla chin kan rel lo ahcun ti zeitik ah dah kan va rel te hnga? Kan rak kal tak cia na kan Laitlang hi zoh tuah hmanh u. Tha chin rel awk a har tuknak hmun a si ko natein an thlarau mit a au tuk. tuk le inn chung an ti lo, hall an ti lo, a rem a rem lo an ti lo. Pathian an thangṭhat i he tiah Bawipa sinah tha chin an rel tikah ngol zong an duh lo khi. Annih lei hallelujah vui khan tuah cu kannih cu vui hram an tuah ding kan si nai. Thawngṭhan tuah selaw. Zei ruang dah ka ngaih a chia, zei ruang dah ka lungre a thei ti thuam cu lo. Dawtmi thlarau lei fakpi kan kal khawh lonak, rum nun tiang kan phalh khawh lonak cu an pek ciami tha chin hlah maw rel na tlolh ve sual. Dr. Zung Ki Chu nih a ha pakhat te fak ruangah thawngṭha a chim la Pathian sinah a vuivai sual i a tetti khannak ka ngaimi cu Bawipa sinah a chimmi cu na mi hna sinah thawngṭha chimh kai timhmi va si kaw zia hi laipi ah cun tiah Pathian sinah a chim. Amah lila nih a peh ṭhanmi cu zei? Bawipa nih a van ka zaangfah i fiannak a ka pekmi cu Maw Yung Ki Chu na na zawtnak cu zeiset dah si? Aw ka ha pakhat te fak. Cuti si ahcun na ha pa zeizat dah dam van rel tuah. Rel thiam ti lo. Na ha lawng si lo, na pum ah te a fakmi um ti maw? A um ti lo. Zeicahdah fah? Ha pakhat te lo. A dammi vialte ruah hmanh ah lawmh bia chim lo pakhat te ruangah maw na vuivai ti. Nihin ah dawtmi tha chim maw kan rel la, zawt chin dah kan rel la. Na tonmi harsatnak nakin Pathian na cungah a vel a ngan deuh ti kha zeitin philh hlah. A tam deuh ti kha zeitin hmanh a philh hlah. Tha chin rel than tuan hna usih. Tuzan caan ah lawp nun zongah a rummi si hna usih. Dawtnak zongah a rummi si hna usih. Van ka zul u, i lawm zungzal u. Tha chin a relmi lawnglawng nih an neih khawhmi si. I lawm zungzal khawh a si caah Pathian nih a kan forhmi si. Tha chin rel ding na neih zia kha Pathian nih a hngalh tuk caah tuzan caan ah hin na sinpi lonak kha zeizat dah a si? Pathian nih sinpit in an chiahmi a tam deuh lo maw? Tha chin rel ṭhan tuah usalaw Pathian cu thangṭhat hna usalaw. Bawipa ai lawm ahcun a lawmhnak chung a chuakmi tizu cu a kan zaangfah ve ko lai. Kan zate ca Bawipa nih a thar thluachuah kan pe piak ko seh.